Mele gbɔgblɔm be ɖe egbeɖiɖi ki tso Aƒetɔ la gbɔ va nam ɖe. Eya le gbɔgblɔ na enye kple bena ɖe nànɔ teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me. Être à la bonne place au bon moment. Elabena ame sia ame si nɔa teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me la, te ŋu xɔa nu tsoa Mawu gbɔ nukunutɔe. Eye be nàte ŋu anɔ teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me ne nàte ŋu axɔ nu tso Mawu gbɔ nukunutɔe la, edze na wò ƒã bena nàwɔe tso etoɖoɖo Aƒetɔ la ƒe egbe si ke wòle asi dem na wò ɣesiaɣi la me le xɔse me. Eya koe awɔe bena àte ŋu nya alo adze si afi si ke wòdze be nànɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me alo le ɣeyiɣi nyuietɔa me le teƒe nyuietɔa bene nàte ŋu xɔ nu si ke eye Mawu dzra ɖo na wò le teƒe ma le gaƒoƒo nyuietɔa me. Aleluya. Mele gbeƒã ɖem, mele gbeƒã ɖem Aƒetɔ la ƒe ƒe nyuie na wò egbea ke le nya nyui si ke megaxɔ ke tso egbe ƒe ŋkekea dzi bena nye kpli wò la, mi manye Mawu vivo la eye eƒe nyuie si ke Mawu le gbɔgblɔ be eye me ye nye kpli wò míakpɔ míaƒe nukunu le la bena wòate ŋu ava me na mí. Eya ta mɔ siwo ke dzi nàto bena esia nava me la ye gblɔm mele na wò le gaƒoƒo ya me eye esia. Elabena eva me le Eliya ƒe agbe me gake me eye edukɔa kekem wotrɔ megbe de Mawu la eye nyagblɔɖila Eliya egblɔ be yee nye Mawu ƒe nyagblɔɖila eye ye anye Mawu ƒe nyagblɔɖila nyateƒe le nyateƒe me eye wòdo gbe ɖe ne Mawu be ɖe etsi megadza o eye tsia medza o. Nɔvinye menya be ese enyagbe ya kpɔ, ese histori ya kpɔ eye edze si nyuie ɖe hã le agbalẽ si ke woyɔ be Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔa me, eta wuiadrea me. Ne àxlẽ tso kpukpui gbãtɔ heyi ne nàkpɔ nu si ke dzɔ le afi ma ɖa. Nyateƒenya wònye esi gaƒoƒoa de bena ma Eliya nenɔ teƒe si ke wòanɔ le gaƒoƒo nyuitɔa me la, ye Mawu natsɔ nu si ke nye etɔ nɛ la le ɣeyiɣi sesẽawo me la. Eliya la mese to o, ese Mawu ƒe gbe. Nɔvinye, medi be mato na wò be ɖe eƒe nyuie Mawu ƒe Aƒetɔ ƒe ƒe nyuia ƒe gbeƒã ɖe mele na wò la. Ye le gbɔgbɔ be nànɔ teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me. Eye leke nàte ŋu anɔ teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me o ne be mèɖo to enya alo Mawu ƒe nya ke le gbɔwò vam o. Ne mexɔ lɛta o, ne mexɔ agbalẽa ƒe nyawo dzi se o ɖe, leke ate ŋu azɔ ɖe eƒe directive dzi ɖo? Alo leke ate ŋu azɔ ɖe enya si ke le agbalẽa me dzi ɖo? Menya be nenye be le teƒe si ke nèle fifia eye wotsɔ lɛta ɖi na wò alo agbalẽ woŋlɔ ɖi na wò enyae le eme ye xlẽ agbalẽa, agbalẽa menya gblɔ na wò bena ɖe nɔvinye woke le gbadagɔ ɖe azɔ be ɖe ee Mawu di be yeayra wò woke le tokɔe gbadagɔ ɖe Mawu be yeayra ta edi be nàdzo yina va nɔ zange ɖe azɔ le kpɔɖeŋu me anya ma ye le agbalẽa me ma ɖe alagblɔ be wò tokɔe gbadago dzɔa dzi na ye ŋutɔ la etsɔ dua me nyuie ɖe fain ta ye madzo le tokɔe gbadago o vɔ nya ke le enya me la ye to nɔ be dzo le tokɔe gbadago ne la yi ɖe zange la nutowo me afi ma ye yayra wo le afi ma ye nakpɔ dzi wo le afi ma ye na be nuwo la dze dzi na wo le ɖe alagbe yiyi loo alo mayi o mahã. Meka ɖe edzi be nenye be èsea tonu na Mawu tutu hele yayra le te nɔ kpɔ wò yayra tutu la, meka ɖe edzi bena nenye be zã ge ɖe aɖiɖi ƒã tso lome gbɔ hã la, menya be ala yi elabena ele yayra dim. Nɔvinye, nɔ teƒe nyuitɔa le gaƒoƒo nyuitɔa me. Ne mitɔe ɖe agbalẽ si ke megblɔ fifia me, ke nye fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ, etame wuiadrea me la, eva va me le esi ke kuɖiɖi va xɔ dua me eye Elis, Eliya hã si ke nye eh, Tisbitɔ si tso Gilead ƒe amedzrowo dome gblɔ na Ahab bena, Meta Mawu, Israel ƒe Mawu la na wò, ame si ŋkume mele tsitre ɖo la ƒe agbe. Zãmu kple etsi magadza le eƒe sia me o, negbe nye koe agblɔe hafi. Mawu ƒe amee nye Eliya, eye nya si ke Eliya gblɔ la, ye dzi Mawu wɔna ɖo nɛ. Eye nya si ke Eliya xɔ tso Mawu gbɔ la, eya ye wɔna dɔ le edukɔa me, eye wɔna dɔ le amewo katã ƒe agbe me. Ele be Mawu doe nyagblɔɖila. Ele be Mawu ƒe gbɔgbɔ le edzi be natsɔ yeƒe nyanyui ayi na dukɔwo. Vɔ ne yewo tsi tre ɖe eŋuti la, Mawu ƒe enuka o ƒe dziku la va dukɔa dzi. Eya ta ye si ke Eliya gblɔ be tsi magadza o la, etsi megadza o. Vɔ ne nye tsi medza o ɖe, Eliya ɖe fi ka ya la nɔ tsi ka ya no? Eya mee Mawu si ke woyɔ be menye ye menye ƒe gbe va na eya ma gblɔ nɛ bena, Dzo le afi sia eye nàtrɔ yi ayi ɖe ɣedzeƒe gome aɖaɣla ɖokuiwò ɖe Kristotɔʋu si nye si dze ŋgɔ Yordan la to. Nànɔ nàno tɔʋu la me ƒe tsi eye mede se na akpaviãwo akpaviãwo be woanyi wò le afi ma. Praise the Lord. Nɔ teƒe nyui si ke dze be nànɔ le gaƒoƒo nyuitɔa me. Nyateƒenya wònye bena ɖe teƒe ɖe li ye Mawu to na to na eƒe ame Eliya be neyi. Eye afi ma ye Mawu di be yeakpɔ eta le. Eye yeana nu si sia nu si ke su ama si la le. Si ke nye nuɖuɖu kple esiwo hiã nɛ. Mawu to nya sia nɛ nyuie ɖe le e, enya, eƒe enyagbɔgblɔ me. Bena ne yi ɖe afi ma la, akpaviãwo le anyi. Woatsɔ nuɖuɖu va ɖe ŋdeka yi kple wòtrɔ me. Yes, enyoe. Gake Eliya le atɔ gblɔ be ɖe, O, aƒetɔ nye, afi si mele ya la, enyo nam. Afi si mele ya la, enyo nam. Eliya le atɔ se aƒetɔ la ƒe nya. Gake la gblɔ nɛ be afi si ke mele la, enyo nam. Nyemayi ɖe Zangela o. Mele tokɔe gbadago vɔ enyo nam. Ne zã ge la, mayi kaƒe makpɔ Mawu ƒe nukunudɔ la, nyemele yi ge o, ate ŋu gblɔ nene faa, eye Mawu hã mazi dzi o. Vɔ kee Mawu ya do ŋugbe be ɖe akpakpawoe le atsɔ nuɖu va nɛ le ɣeyiɣi nyuitɔawo me, le teƒe nyuitɔa la, akpakpawo la nɔ afi ma atsɔ nuɖuɖu ava nɛ. Le ɣeyiɣi si ke woɖo da ɖe anyi na akpakpawo be netsɔ nuɖuɖu ava nɛ. Vɔ ne be Eliya mele afi ma o la, Eliya mate ŋu xɔ nuɖuɖua o. Mate ŋu xɔ Mawu ƒe yayra si ke Mawu be yeayrae o. Nɔvinye, eya ta mele toto nɔ be ɖe nɔ teƒe nyui si ke dze be nànɔ le gaƒoƒo nyuitɔa me. Eliya tɔ gbɔ be yemadzo le tokɔe gbadago o. Yeanɔ tokɔe gbadago, yeanɔ gbe dom ɖa, yeatsi nu dɔ le tokɔe gbadago. Ne akpakpawo ke wobe wole zangela la, wonatrɔ nuɖuɖua va na yi le toxɔe gbadago. Mate ŋu va me nene o. Nɔvinye, mate ŋu va me nene o. Nɔ teƒe nyuitɔa le ɣeyiɣi nyuitɔa me le gaƒoƒo nyuitɔa hã me. Ye gɔme nye bena ɖe ewò Kristotɔ. Edze bena nàɖo to Mawu ƒe gbe. Le situation ɖe kpekpe me la, edze be nàɖo to Yehowa ƒe gbe, nàɖo to Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe gbe, nàɖo to Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe gbe. Eye nya sia si ke le gbɔ va la, nàxɔe se le Yesu Kristo ƒe kɔme bena enya mae le katugee, enya mae le edzra ge ɖo. Menye ame ɖe la do gbe ɖe ta o, kakakaka glo o. Wò ŋutɔ wò gbedodoɖa hã mate ŋu ɖe wò kaka glo o. Vɔ leke nèse tonu na Mawu la, eyae mee nàkpɔ ɖeɖe le. Elabena esi ke nya ya va na Eliya la, Eliya meke ɖi le eɖokui me o. Bia be leke akpaŋkpa akpakpawo la va nyi yewo mahã. Ezɔ ɖe edzi yi ɖe teƒe si woto nɔ be ne eyi. Eyi ɖe teƒea le gaƒoƒo nyuietɔa me, le teƒe si ke wòdo la nɔ le gaƒoƒo ma me. Ye nye teƒe si ke nye Jordan to bena akpa akpakpawo ne va nyi kple nuɖuɖu le ŋdika yi me kple wotrɔ me. Ne wole tɔ akpavi, wole tɔ akpavi ɖe eƒe nuɖuɖu dzi fain ne naɖu naɖi ƒo. Eye ke situation gba trɔ bena etɔa me tsia hã gba va mia la, egbeɖi gba va na hallelujah gba va na Eliya be dzo le afi ya ne galaga yi teƒe nyuietɔ le ɣeyiɣi nyuietɔ la me. Yetsɔ ahosi ɖe da ɖe afi aɖe bena ahosia la nyi o. Amen. Nɔvinye, medi be nànya teƒe nyuietɔ kee Mawu be nànɔ le gaƒoƒo nyuietɔa me bena Mawu ƒe agbeƒã si ke ɖe mele nɔ gaƒoƒo ya me si ke nye Aƒetɔ ƒe ƒe nyuia ƒe gbeƒãɖeɖe la bene nàkpɔ nukunu le wò agbe me, bene nàkpɔ tɔtrɔ le wò agbe me. Ènɔ agbedola kpekem, ènɔa nu sia nu wɔm kpekem, ènɔa nutsidɔ ɣesiaɣi. Ɖe nàte ŋu ase to na Mawu azɔ be ɖe? O, eto nɛ be yeadzo le tokɔe gbadago eye ayi ɖe Zangela. Nɔvinye woto nɔ be nàdzo le nuka o? Amutsieve ƒe kɔa me. Ne nàyi ɖe le va nɔ fika o? Eva nɔ towu ƒe nutoa me. Nɔvinye pastor, menye lome ɖeka ko ye wobe nànɔ le agbɔ ƒo mawunya le o. Wobe nàyi ɖe kaka kɔbe ɖe me ke le kaka Etsande ƒe nutoa me le Kablegbe dzi. Eyina afi ma. Game Mawu be yeayɔ le ma. Hallelujah. Game Yesu be yeayɔ le ma. Ese gbe nɛa. Vɔ le fi ya le gbe dom ɖa be O, amuti evetɔwo nye le mia nu la. Mawu to nɔ me na yi ɖe tsande alo tsitsawo ƒe nutowo me ne nele gblɔ yeƒe nyanyui na dukɔ le afi ma. Fi ma ya nyi wo le, fi ma ya yra wo le, fi ma ya wɔ nu sia nu le. Ele fi be lome ya lome ya le ne le ele lome ya le o lometɔ dzɔ aga na ame ŋutɔ. Ta ya nɔ lome ƒe tsatsia me ko. Woɖo be na yi fi ma le gblɔ Mawu ƒe nya eya. Ee, ese gbe na Mawua. Nɔvinye Kristotɔ, nɔvinye Kristotɔ yi, se gbe ɖe la. Mawu ƒe egbeƒã ƒe ƒe nyuia ƒe gbeƒã ɖe me le nɔ la. Mawu ke nye Mawu na mi le yeƒe ƒe nyuia ƒe gbeƒã ɖe me le na wò egbea. Ye medi be nàse egɔme nyuie ɖe nyuie ɖe nyuie ɖe nyuie ɖe nyuie ɖe. Ne nànya be Mawu ƒe gbe le vava na yi. Elabe mi gbakpɔtɔ le mistake wɔm. eye mi le gbegbe be mi maɖo to Mawu ƒe gbe o. Eliya ɖo to Mawu ƒe gbe, nukunu dzɔ le ahosia ƒe aƒe me. Ahosia to ɖe be ɖe, o, oh, ŋutsu, o, oh, naneke megale aƒea me na yewoaɖu o ɖe. Ke nu kae ne yeava tsɔ nu ke kpɔtɔ vi tukui atɔ ne ya eye yeaɖu mahã? Eliya to ɖe be ɖe wɔe nam keŋ gbɔe, wɔe nam keŋ gbɔe ne nakpɔ ɖa be ɖe nu ka la dzɔ mahã. O nyɔnua be oke ele fu nɛ vɔ gake be ee ke Mawu ƒe ame ta yease Mawu ƒe nya ke to le eme eye yeawɔ edzi eye akpɔ be nu ke la dzɔ mahã. Nyɔnua le teƒe si ke wòdze be wòanɔ le gaƒoƒo ma me. Ahosia le eƒe teƒe ke Mawu te ɖe be nenɔ gaƒoƒo ya me. Elabe va le nake wuliwuliwo fɔm be ɖe yeava ɖa nu na ye vi nukpɔtia na ye ku yevi wòaɖu hafi aku. Mawu be maku o anɔ agbe. Eya ta Mawu tsɔe da ɖe teƒe si ke nye teƒe nyuitɔ wòanɔ le gaƒoƒo nyuitɔa me, le ɣeyiɣi nyuitɔa me. Bena wòado go Eliya si ke Mawu dɔ ɖa ye gbɔ, ale bena kple Eliya azɔ la, ke nye Mawu ƒe ame, ke mee Mawu ƒe nya le, bena ahosi ma nese eƒe nya, ne nawɔ ɖe edzi nakpɔ ɖeɖe le eƒe aƒe me la, eva me nɛ alo meva me nɛ o, eva me nɛ. Elabe ese Mawu ƒe gbe, ye wòwɔ ɖe edzi gblɔ be ke Mawu ƒe ame nènye. Ebe Mawu ƒe ame nye. Mawu ƒe ame wònye. Eye ke gblɔ nya ne ahosia la, ahosia se eƒe gbe. Nɔ teƒe nyuietɔ le gaƒoƒo nyuietɔ me nɔvinye. Ne Mawu ƒe eƒe nyuie ƒe gbeƒã si ke ɖe me nɔnɔ la, naxɔ dɔ le wò agbe me be mègami se nuɖeke azɔ o. Mègami se eya o. Aleluya. Eye eme nanyo na wò. Amen.